Вена кхера везаш вац бакъдерг дӀа а аьлла. Со вен ма вехьара, хӀара бакъдерг аса дӀа аьлчара, ша вуьйр хилча хазахеташ хила везаш ву. Иштта бен и дӀакхачалур дац. ХӀунда аьлча хьуна хаа деза, хьо ахь бакъдерг дӀа а аьлла, Дала бохург ахь ала а аьлла, хьо вуьйш хилча, цул доккха хӀума хьуна цхьаъ хета дезаш дац. Хьо тӀамехь ву, хьо гӀазотехь ву, хьо джихӀадехь ву, нагахь санна Дала бохург ахь дӀаолуш валахь. Цул деза хӀума да а дац, хьо пайхамаран некъа тӀехь ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо цуьнан варис ву, хьо цхьа аят бен ца девзина, и аят хьо дӀадовзуьйтуш ву-кх, хьо элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, варис ву, хьо массо а пайхамарийн варис ву, хьо цаьрца эхарт дийнахь хьалагӀоттур ву. ДӀахьаьжча, схьахьаьжча хьайна уллехь пайхамарш болуш хир ву хьо. Аьлча хьо царна уллехь хир ву. Аьтту агӀор хьаьжча хьуна уллехь Мухьаммад хир ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вукху хьаьжча Муса хир ву, Ӏийса хир ву, Яхьъя хир ву, Закария хир ву, Нух хир ву, ИбрахӀим хир ву, Ӏалайхимуссалату вассалам. ХӀунда аьлча цара диъна долу тавхьид ахь дӀадийцина, цу тӀехь хьо вийна, хьо ойхьаза царна юкъахь Ӏайш йолуш хир волуш ву хьо. БӀаьрнагӀар ца долуш, ойхьаза. Тешамеллех хир ву хьо, церан шафаӀат хир ду хьуна. Цундела иза чӀогӀа деза хӀума ду. Да и хӀоранна тӀехь ду иза. Шега-шега дан лучу кепара къахьегар, дӀакхайкхадар, дӀадовзийтар Делан дин. Муьлхха хьаьрка чу хьо хьаьжча аьлла Ӏеламнаха Къуръанан, цу чохь тавхьид ду аьлла, Дела цхьаъ вар ду аьлла. Кхера ца веза, эхь хета ца деза. Валарна а, цхьа а хӀуманна а, я шен цхьа хӀума ярна а кхера ца веза, Делан дин дӀадийца. Я пайхамарш, Ӏалайхимуссалату вассалам, церан долахь цхьа а хӀума а ца хилла. Церан долахь Дала цаьрга даийтинарг хилла дӀакхайкхо. Кхин церан цхьа а хӀума ца хилла. Мичча хене хьала а гӀаьттина, дӀаваха йиш йолуш хилла муьлхха пайхамар. Уьш дуьненах я тасабелла а бац, церан дуьнен чу цхьа а бахамаш а ца хилла. Муьлхха заманахь хилла элой, муьлхха заманахь хилла ахча, муьлхха заманахь хилла даьхнеш, эмкалш, устагӀий, гӀаланаш, ахчанаш. Муьлххачу хенахь хьала а гӀаьттина, дӀаваха йиш йолуш хилла муьлхха пайхамар, шен цӀока а эцна, и ца оьцуш. И шадерриге хӀун ду, царна гуш дерг, цара бина болу кечам ялсамани, эхарт де хилла. Цундела хӀора бусалбан хаийла, ша пайхамаран верас хила везий, и пайхамаран дин дӀакхайкхош, цу тӀехь ца валарна кхоьруш хила веза. Валарна а ца кхоьруш, ца валарна кхоьруш хила веза.